Québec. Moi, je vous souhaite de belles découvertes et un bel été culturel. Au 98.5, Montréal. 15h. L'heure du crime. Ici, Carl Brochu. Le mercredi 7 août, ici Denis Couture. Ah, dis-moi des conneries encore. Bon après-midi à tous. Au lendemain de l'annonce de l'identité de son colistier, Kamala Harris. Oh, ça torche! T'achètes-tu de suivre les hosties d'États-Unis? Denis Couture, tu devrais avoir là, plutôt son arrestation à Kamala Harris, à Joe Biden et à Jill Biden, de François Legault, d'Isabelle Bray, de Justin Trudeau et de Sophie Grégoire, d'Emmanuel Macron et de Brigitte Macron, ainsi que tous les élus qui étaient là en place le vendredi 13 mars 2020 pour mettre en place une séquestration durant 30 jours minimum, ayant conduit à un génocide à la tout, crime de guerre, crime contre l'humanité, crime contre l'écologie, crime sportif, hostie, crime contre l'économie, crime contre tout ce que tu voudras. C'est ça que tu devais avoir comme nouvelle internationale. Il fallait que tu sois dans la vague de ceux qui ont compris que Callis, garde, c'est pas compliqué. Tu t'es fait séquestrer, Callis. Tu t'es fait forcer à rester chez vous, pis toi, ça te convenait. T'as pas compris ça à ta propre petite personne. Toi qui es un journaliste. Asti que t'as vraiment pas compris ton devoir de citoyen, toi, en 4 ans et demi, hein? Ah, lâche-moi l'immigrant, Chris! Ça, on en revient. Ah, vierge! Fuck! Et où l'arrestation de Netanyahu? Et où l'arrestation d'Abbas? Hein, pour qu'on ait un beau vrai traité de paix? Vladimir Poutine, Volodymyr Zelensky, etc. 2 minutes. 2 minutes. Les 2 minutes du peuple avec François Pérusse et bien non avec Carl Brochu. 14 juin, et le ministère indique avoir pris des mesures immédiates Ben oui, qui ta ont gueule. été détectées afin de protéger les employés. De- Chacun d'eux, d'ailleurs, a été contacté. Oh oui. Le rêve de la firme montréalaise Deep Sky Oh, calisse du rêve, eux autres! Qui crèvent déjà! Hey, comment tu peux avoir ça comme nouvelle? Peux-tu m'expliquer c'est qui les donne, tes nouvelles? Ah, ça doit être Pierre Capel-Ado. Il n'y a rien à faire. Il y a que ça, où François Legault, Isabelle Bray, Justin Trudeau et Sophie Grégoire, là. Comment ça se fait que t'es au fait de conneries de genre, toi? Pierre Saint-André. C'est qui, lui? Éric Lalonde se dit convaincu. C'est qui, lui? C'est qui ces deux bozos-là, là? Ah, fuck. Unique pour aller de l'avant. Ah oui, fuck you pour aller de l'avant avec une technologie de marde, style de l'intelligence artificielle insignifiante, que ça a fait en sorte que tous les systèmes au Québec, du directeur à l'état civil, de la SAAC, puis la RAMQ, puis tout le reste, puis même chez Desjardins, que ça a planté. C'est qu'on ne restera pas assis dans nos maisons. Ben oui, on restera pas assis dans nos maisons, c'est pas mal ça qui se fait depuis 4 ans et demi. Regarder la télévision puis écouter de la Christie mauvaise télévision, surtout de la télé-réalité, comme Bye Bye Maison, Métamorphose, ou encore ma Maison Rona, Occupation Double, Love Story, Star Academy, puis oh. Utilisé notamment dans la production de polyester. Oh, start-up, parce que tu lâches là la crise de nouvelles insignifiante. Je veux l'arrestation mondiale de tous les élus allant jusqu'à même Valérie Plante, Régis Labombe, Bruno Marchand, pour... vous savez quoi, là, regarde, ils ont des troubles mentaux solides comme de Steven Guilbeault, pris à vouloir avoir 37 plaques. Toi, tu l'as entendu la nouvelle qu'il va être 37 plaques que Steven Guilbeault veut, comme avec Pierre Fitzgibbon, veut pour faire 37 plaques des dépotoirs. Bravo, bravo, bravo. Tu suis vraiment bien l'actualité. C'est du soleil. Ah, c'est bien plus important de m'annoncer, par exemple, qu'il y a du soleil en ce moment et qu'il fasse 26. Ah, bravo de l'écriture. Le beau perdant. Ben là, ça c'est le L pour loser, là. Mais sinon, attends, le G, c'était quoi déjà? A, B, C, D. Je savais mon alphabet en signes et mes chiffres en signes. Et au Québec, tout entier, grâce aux réseaux sociaux, Facebook, Instagram, TikTok, X et YouTube. Ah oui, j'ai un compte depuis 1 an et demi, là, j'ai un compte à tout. Facebook, Instagram, TikTok, X et YouTube. Le Québec maintenant.
Ouais? Québec maintenant avec Valérie Lebas. Oh, la paix des cruches qui me dit qu'elle va faire ad vitam aeternam ce que François Legault lui dit, c'est-à-dire pas un masque à coupesage puis avoir la queue en bas. Oh oui, pourquoi? Ben, ça, je pense. Ouais, je pensais que c'était Thérèse Moncal. Oh! Pas fort. Ouais, non, c'est ça, c'est Il y a le un rhume. référent. Le rhume qui frappe. Bon, la toux encore! Bon! Pareil comme les 40 esprits qui sont pris avec la toux, esprits aux Jeux Olympiques. Bravo, championne! T'allumes vraiment pas, esti. Je sais pas combien de jours, là. 1680, mettons. Pas capable de comprendre puis de faire le jeu d'association ultime depuis le début. C'est-à-dire, ben, t'as l'atout parce que Chris t'es vacciné puis tu portes un masque continuellement. J'ai bien hâte parce que, tu sais, évidemment, ça a joué ailleurs, hein, Ah, oui. et les critiques sont fabuleuses. Non, non! Aussi, Catherine Beauchamp qui est Ah! allée du côté Ah! de Catherine Beauchamp et Catherine Morancy, Morancy, c'est pas fort. puis elle a été charmée par le spectacle. Donc, Là, c'était laid le spectacle. Si c'est celui que je pense, là, il est même pas au pied du vrai Mont-Montréal, esti. C'est devant la statue, dans la même place où ce que les dimanches tam-tam, faut que ça se fasse. Poule! Au pied presque, esti, de l'hôpital, Hôtel-Dieu? À ce niveau-là, ou Victoria? bon, oui, il disait violet. Violet, c'est Ouais, ça. mais tu sais, c'était vraiment un bleu. Oh, c'était vraiment un bleu, violet, vraiment pas beau. Magnifique, hein? Non, non, Valérie Plante, c'était laid. Ouais, toute une actrice et j'avais pas vu Une actrice? depuis longtemps. Bon. Je pense que Ah, j'avais ouais. oublié. À quel point c'était, était- lorsqu'elle avait 15 ans, Hein? 20 ans, 25 ans. Donc, on voit plusieurs extraits de ces films. Hein. Ah oui? Je vous parle de ça tantôt. Ah ouais? Et toi, de C'est ton quoi? côté, Ludo, comment ça va d'abord? Ça va très bien, ça va très bien. Moi, pas de sortie ce soir. Ah non? Non, tu te couches puisque tôt. je me couche tôt. Oh. Parce que je te salue bonjour demain matin. Oh, grosse affaire! Je te salue bonjour! Pour dire quoi comme connerie encore avec Gino Chinois? Non, c'est vrai. Alors, on est à 4 heures. Ah ouais. Donc, moi, je vais vous parler des résultats d'une vaste étude. Ah oui, les Chris, j'ai hâte. Une étude qui est parue il y a quelques jours dans Nature Communication qui démontre comment nous, le Nord, Ah oui? on Le Sud? bénéficie du travail du Sud. Donc, le Sud global, on s'en... Oh, regarde, vraiment là, t'es vraiment pas là. Oh, si t'es vraiment pas là. Si t'es pas là. Oh, fuck. Oh! Aïe, aïe, aïe. aussi. Oh, vive esti! Vive le Québec! Vive le Québec libre, indépendant, souverain, T'es puis... en train de te faire bronzer? Oh, ta gueule, esti. Parle à Catherine Beauchamp. là, Bonjour Soleil, Non. ça se passe bien. Oh, Je suis arrête. en train de regarder le match entre le Canadien Denis Shapovalov et l'Américain Brendan Nakashima. Shapovalov qui vient de remporter le 4e point donc de cette première manche. Et je parlerai un peu plus en détail tout à l'heure de nos autres Pourquoi t'es Canadiens tellement- qui sont en action un peu plus tard, notamment Félix Auger-Aliassime qui va commencer son parcours en simple un peu plus tard ce soir et de Vachek Pospisil. Et bien sûr, de Ben là, c'est quoi, il y a un tournoi à Paris? C'est sérieux, là? Je sais bien que là, il me semble qu'il n'y aurait pas moyen de faire une pause point. Non, non! Là, ça veut dire que Novak Djokovic, il doit être à même semaine de tournoi-là, mais vous ne voulez même pas en parler. Il vient de gagner une médaille d'or, puis Chris, il est déjà dans un autre tournoi. Puis que, encore là, vous voulez pas en parler de lui, hein? C'est trop drôle, hein? Pourtant, c'est doit être à cause de lui que les 40, puis toi, Valérie Leboeuf, t'as l'atout à nouveau, là. Notamment dans les établissements scolaires, il y a encore beaucoup de violence ou même. Bon, là, regarde, si pour les établissements scolaires, là, regarde, asti, je te l'ai dit, il n'y en aurait pas de violence, puis ça irait bien, asti, si tu séparais ton groupe en deux. Du 1er janvier, allez jusqu'au 32 juin, les autres fréquentent l'école à l'âge de 3 ans pour la garderie, le 1er septembre de la même année. Les 1er juillet, allez jusqu'au 31 décembre, doit fréquenter 4 ans la garderie le septembre suivant. C'est ce qui fait que mon ami Vin, son fils Nathan, ben il va là. Faut pas qu'il aille à l'école. Regarde, il y a 6 ans, il va rentrer trop tôt puis il va connaître des troubles d'apprentissage comme ma mère, mon ami Martin, Caroline, Julie, Bellemare puis mon ex-belle-fille. Non, vous là, c'est Jean-François Roberge avait vraiment raison. Bernard Drinville a vraiment raison. On fait rien, on maintient le statu quo. Puis, si on déconne sur un moyen temps, à plutôt faire de l'éducation à distance, par correspondance ou encore par duplex, puis des conneries de genre. Pas réussi à se qualifier pour la finale du 200 mètres. Ouais, ça c'est vrai. Cette chanson-là, Pharrell Williams, là, c'est lui qui.
gratuite. Ça me dit 10 ans. Ben oui, gratuit, c'est la santé qui est supposée être gratuite dans le rock. Mais comme c'est gratuit au Québec à la santé, c'est quoi de dire, hein, ça n'a pas été difficile de convaincre les gens de se faire vacciner. Pour ceux qui voyaient le salut, parce que les vaccins allaient être distribués gratuitement, là, tu sais. Performer. Overnight! Oh oui! L'excellente voix, l'excellente artiste, dommage qu'elle soit décédée. La belle, mon ami, my friend, Amy Winehouse. Carl? Ça, c'est pas mal mieux que Streliski. Je connais même pas ce qui suit là. Chanter dans les stades, chanter dans les stades. Bon, bah, ça doit être québécois, ça. Mais je connais pas. D'une œuvre de Yann Pigeon. De qui? Ça provient de pièces de la structure. Ben oui, on le sait, hostie, de la structure de la Tour Eiffel. Bravo pour les médailles, hostie. Wouh! Ah, il aurait dû pas avoir de jeu. Moi, tant qu'à voir, hostie, continuellement. Emmanuel Macron, t'as vraiment pas compris la gifle de Damien Terrell, hein? Puis Géraldine Maillet, la baba n'a pas comprise non plus. Hein? C'est pas compliqué. Ça voulait justement te dire ça. Prends-la tes Christy de culotte, prends-la ta colonne, là, puis fais comme mon père a aujourd'hui, là. Commence par avoir du gros bon sens. Est-ce que ça avait du gros bon sens déjà en partant d'avoir des athlètes trans, peu importe comment tu veux l'appeler, là, transgenres, là, qui compétitionnent littéralement de façon
façon de parler aléatoire, là. C'est à leur guise. Hein? Dans les faits, là, ça reviendrait à dire, ben moi, je suis devenu une femme, puis regarde, tu vas m'accepter. Non, regarde. Ça s'appelle, t'étais un homme, ben tu continues comme Caitlyn Jenner disait. Tu continues à compétitionner, dans la catégorie à laquelle de ton sexe d'origine. C'est pas plus compliqué que ça, là. Je me fous de voir, sincèrement, c'est comme de dire, de voir que Caitlyn Jenner a des totons, a plus de pénis, mais il continue à compétitionner avec les hommes. Pourquoi? Parce que, justement, il y a tout l'esprit sain d'avoir compris que, Chris, regarde, je peux pas compétitionner comme des femmes, de vraies femmes. Chris, ils n'auront jamais la stature pour rivaliser. Fait que, déjà en partant juste ça. 2, t'avais la guerre. Chris, vous avez des beaux cabochons des années 40, OK? Soit Adolf Hitler, qui, par cet événement-là, le mondial a compris que, gars, il n'est pas question d'avoir des Jeux olympiques. Oh, mais vous, en 2020, parce qu'il y a une pandémie de tout, ça vous fait peur, solide, plus que les années 40. Puis tabarnak, vous osez ne pas avoir de Jeux olympiques, mais vous osez être con de revenir l'année suivante, en 2021, au lieu de avoir réglé justement cet aspect-là, c'est-à-dire, ben, les athlètes, Chris, qui sont transgenres, là, on peut-tu leur faire comprendre de compétitionner, oui, mais tu vas compétitionner dans ton, comme on dit, à l'origine de du sexe que tu avais à la naissance. Ça, c'est réglé. Puis comme il y a la guerre, ben il devrait même pas avoir eu lieu d'avoir ça. Multiplie, puis additionne, fais comme tu voudras, Emmanuel Macron, Brigitte Macron, ben ça s'appelle d'avoir l'idée saugrenue. Déjà dès le départ, avant même que les jeux soient faits, Chris qui soit annoncé vraiment, puis ainsi de suite. Ça fait depuis 2023 qu'on entend, ben il y a plusieurs compétitions, dont le triathlon se fera dans la Seine. Un eau qu'on sait, mondialement parlant, que tout le monde le sait, moi le premier, comme je sais, moi, Carl, que la rivière d'Assomption est une des plus polluées au Québec, puis que je sais que la Seine est une des plus polluées, hostie, de la France, puis que je sais que l'Inde, ben le Gange, lui, est pas mal pollué depuis des millénaires. Mais vous, là, pas capable de faire 1 et 1, ça fait 2, puis garde, on va interdire ça. Garde, ça s'appelle, j'ai une belle discussion, moi, Emmanuel Macron, avec les dirigeants, mettons, c'est Rogue. Ben, si c'est M. Rogue, tabarnak, qui est là au CEO, ben, tu lui fais comprendre, solide, garde, il n'est pas question, hostie, que... Puis à les organisateurs même aussi de la place de la France, parce que c'est la France qui accueille les Jeux olympiques, c'est Paris qui accueille les Jeux olympiques, fait que ça s'appelle la mairesse ou le maire de la ville de Paris, ben garde, le grand... Emmanuel Macron, t'es 9 mois mon cadet, Calice, puis tu résonnes en cabochon, toi qui... soi-disant, t'es en économie, pis t'as un doctorat en je sais pas quoi, que t'es comme Pierre McSween, à côté sur la finance, mais tu comprends fuck all. C'est des choses tellement simples. C'est même pas une question, hostie, ben oui, c'est une question de moralité. Regarde, c'est inacceptable socialement parlant. T'as Netanyahou et Abbas qui se tapent encore sa gueule. Vladimir Poutine et Volodymyr Zelensky qui se tapent encore sa gueule, calice. Puis vous êtes incapable de faire. Non, c'est clair, regarde, on va interdire les jeux. Calice, regarde, ils n'ont pas compris. Ça menace à tout bout de champ. C'est surprenant qu'il n'y ait pas encore un coup d'État, c'ti. Il y avait pourtant des gens, des athlètes de je ne sais de quel autre pays, genre un Finlandais, Free Palestine. Puis là, t'as qui n'est pas un athlète, qui est un Israélien, qui lui, à faire sa part, il devient un spectateur. Pas une télé, mais il devient un spectateur. Il est prêt à aller dans l'estrade.
pour dans l'estrade, oui, aussi, mais dans le stade, pour s'installer, mais qu'il a vu des caméras, lui, le dire, brandir ça, puis là, c'est quasiment sa femme. Hey, fuck you, va aller chier, tu sais. Là, il ose essayer de dire, on vient pas faire de la politique ici. Non, regarde, il a raison, là. Free Palestine. Puis de voir encore continuellement, vous, il n'y a rien à faire. Vous n'êtes pas capable de le suivre, X, hein? Parce que tout le monde montre des affaires complètement grotesques, justement, comme ce style-là. C'est-à-dire sur X, ben moi, de voir sur X que semble-t-il à Montréal, il y a encore des manifestations monstres, que la SQ devrait intervenir. Ben là, ben non. N'aviez que de yeux. Il est endoctriné. Asti, il faut éradiquer la tout. Puis avoir le QR barcode dans le cul. Une policière est venue me voir, eh oui, asti, avec un beau masque, hein, comme Maureen, puis à Louisville, ben, elle s'est fait assassiner. Ben. Elle était pas là pour te faire mal. Hey, Chris, regarde. Hey, c'est pas vieux, ça, là. Ça doit avoir 16 ans. C'est sûr que... Avec ça, elle m'a rassurée, puis c'est à partir de ce moment-là que je me suis dit... Ben, t'es chanceuse, hein, toi, qui a été vaccinée, hein? Puis t'as sûrement présenté ton QR barcode dans le cul, hein? Non, à ton téléphone pour être sûr de passer à la radio, hein? Puis avoir ton 15 minutes de gloire. La bado. C'était de faire un témoignage à la vue des policiers qui viennent à la Maison des Jeunes, justement. La Maison des Jeunes, hostie. Pourtant, ils sont hot, les autres, les jeunes. Ils n'ont pas de troubles, hostie. C'est vous autres qui aimez ça, les troubles, hostie, au Québec, hein? De voir un policier à vélo qui fait du cinéma. Chris, on a la misère à faire 15 à 25 km à l'heure en vélo normal. Hein? Ah non, c'est vrai, il y a des vélos électriques, puis des trottinettes électriques, puis de tout électrique, hostie, fait que ça va jusqu'à 70 km à l'heure. Là, vous voulez gérer ça. Garde, c'est rien qu'une façon de faire, François Legault, Isabelle Brèche, Trudeau et Sophie Grégoire, rien que pour faire de la calice d'argent, j'essaie de dire, depuis le début. Hein? Beau soleil, t'as appuyé sur une ligne. Fuck ta crise de ligne, c'est pas un crime contre la personne. Pis c'est même pas en pilant sur une ligne pleine que je vais amener une conséquence de, justement, de 30 km à l'heure, à peut-être même 50 km à l'heure, que je vais réussir à faire un accident, pis commettre un crime contre la personne. Garde! C'est une demande de discernement insignifiant. Mon frère, pour le même genre de conneries à vélo, parce que le gars, ou la fille faisait du... Non, de mémoire, c'est la fille qui faisait du vélo. Elle avait pas de casque, elle avait les deux écouteurs spray dans les oreilles, puis semble-t-il, elle a pas fait ses stops, puis elle a pas fait ses lumières. Donc, de faire ses arrêts. Oh, mon frère qui est à vélo, pédale, asti, puis essaye de se toucher sur le dos pour lui faire comprendre, regarde, branche-toi, puis je te dois plein de tickets, plein de contraventions. Ben, mon frère, asti, il a planté, il est rentré directement dans la voiture qui était stationnée en parallèle. Boum! Tiens, mon champion, toi qui veux se faire, asti, la petite justice, un policier de la ville de Montréal. Eh oui! T'as pas appris du père, le frère! Je t'ai dit. Mon père était policier au service de la Sûreté du Québec. Et mon père, c'était toujours la philosophie qui m'a dit. Il dit, on apprend les deux philosophies à Nicolet. Il n'y a rien à faire. Puis j'avais répondu, bon, donc c'est comme finalement à Scotland Yard, c'est pareil comme au FBI, c'est pareil partout. Dès que tu rentres à l'école de police, il me dit, ben, j'ai dit ça. Il dit, ouais, il dit, c'est vrai. Il dit, eux autres aussi. Ils apprennent les deux tendances, les deux endoctrinements, les deux philosophies qui sont tout à fait opposées. T'as la loi et l'ordre. Puis pour plusieurs, ben, il n'y a rien à faire. Il faut la faire respecter. Parce qu'il y a vraiment, hostie, une loi. Puis il n'est pas question, hostie, que, ben, il faut la faire respecter. Donc, Chris, il y a une loi, ça nous prend, hostie, un coupable. Mais mon père a toujours été de la philosophie. Il l'a appris à l'école. Autant que la loi et l'ordre. Mais comme l'autre, celui qui a la loi et l'ordre, il l'a appris lui aussi. Protéger et servir. Sauf que c'est, comme il me disait, c'est rendu à la sortie de l'école que tout se passe. Que tu apprends sur le tas, puis comment ton comportement va être. Mais mon père a toujours été de ceux et qui sont en minorité visible parce que
et bruyante, parce que mon père a toujours fait l'action suivante: protéger, servir. Éducation, prévention et tolérance. Il n'aurait jamais donné un ticket, Chris, dans votre journée de répression, où ce qu'il faut que tout le monde ramène des quotas, puis que tout le monde a de ceux qui sont des zélés, puis qu'ils adoptent la doctrine de la loi et l'ordre. Ben, quand t'arrives le 1er juillet, 2020, ben, t'as le beau cabochon esti de Beau Soleil qui, lui, wouh! Ligne! Toi, t'as été trop vite! Toi, t'as été ci! Toi, t'as été ça! En plus de porter une paire de lunettes, il est coque-l'œil en esti. Non, ça manque justement de discernement sur le terrain. C'est ça qui arrive, puis c'est ça qui a toujours arrivé. Parce qu'il y a des lois, puis sans compter vos lois incriminantes d'imposer à chaque putain de ville. Non, c'est qu'il y a des gens qui se lèvent pour dire des conneries d'une petite ville que « Oh, ben là, les jeunes ne peuvent plus jouer, là. Ils sont trop brillants, là. Ils jouent au basketball, ou ils jouent au volleyball, ou ils jouent au tennis, ou ils jouent à un nouveau jeu, parce qu'il y a un nouveau jeu avec un nouveau terrain, là. Ils sont tellement brillants, puis surtout le dimanche, ils sont encore plus brillants, tu sais. Hey, Chris, avez-vous fini? Puis d'avoir pas compris qu'au Québec, Chris, vive et laissez vivre, ça a toujours été ma doctrine, ça a toujours été ma philosophie. Voyons donc, esti, voir si ça a du sens, sacrément, de arriver puis prendre des policiers puis aller faire un petit basketball, esti, pour montrer aux jeunes que Chris, qu'on peut faire tout ça dans un calme respectable, soi-disant socialement, aux yeux de Valérie Plante, Régis Labon et Bruno Marchand. Puis surtout aux yeux de François Legault, Isabelle Brèche, Justin Trudeau et Sophie Grégoire, et où certains citoyens et où certaines villes interdit de jouer au hockey à la rue, comme j'ai toujours fait, Chris, à Terrebonne. Puis comme tout le monde a fait à Terrebonne, allant jusqu'aux petites filles et aux petits gars. Tu sais? Non. Vous, là, la dimension, là, a vraiment tilté depuis votre hostie de crainte et de peur, de votre peur de mourir de la toux. C'est pas compliqué. Ben oui. Montréal. Le Québec maintenant. Au réseau Cogeco, vous écoutez le Québec maintenant. Le Québec maintenant avec Valérie Legault. Non, avec Carl Brochu, le point de repère Carl Brochu depuis le 25 septembre 2020. Bon, ben, tant mieux pour toi. Il parlait tantôt du sud versus le nord. Bon, ben, je le connais pas, puis je veux pas savoir c'est qui. 15h27. C'était 15h, l'heure du crime, avec Carl Brochu. Et François Legault, ben, tu me dois 100 milliards de dollars pour toutes tes conneries. Et parce que j'ai les solutions aux problèmes que tu veux jamais régler. À la prochaine chicane, François Legault.